Ogontomera ebesa, cheki etuki, wiwi cheki chinchara kwani iko nini, naende tari chiamagoko chioka, orusie mpaka ebikoroto ogokora kiba gechiamagoro. Bono ekero atiga ogwetoratora okore ogwaki, ogwaki, ng'omaete naetwe eroni papa, bono eraundi eye ntaete koragera buya, eraundi eye ntaete gokora gasi nyinge inche, nkore egasi enyinge eyaki, eeh, kwanyorete eroni, nomaete koirania ore enogi eye, nomaete lasima oiranie. Obe lasima oiranie, aye toratore nachio chiigo, lakini finally nkoera chire oiranie mapema ochake bono koonona ebituma iga abwo nyomba iga abwo ochake koonona oboremo. Okay, abanto mbare babwate ogwetoratora ogwetoratora, ng'omaete buda inche na omorundi eting'ating'i omotindi, inche ase eting'ating'i papa nkogendi mpaka ndaire. Nkogendi mpaka nde mpaka mpaka nteneine igoro. Okay, nyagosira nabo agendete iga endugu. Tiga gwetoratora ekabirenga buna eyio. Nyagosira nabo akorete igo, agatenena igoro bono agatenena igoro, oria gochia maate aka okanyora otwomeire gose ase atwomerete gochia. Igo ntaete mbate abanto baminto amang'ana ogwetoratora tabatari please ase se seito iga iga gusii, seito iga iga gusii tabatari please. Amang'ana yokonya gwetoratora ng'a ng'a bono ng'a bono omaete inche papa, egento ntagete bono iga, ntaete ng'ikie abana. Ehe, abana fo puta, ntaete fo puta, okay, ko kobwate babere, na babere abwo okasiri pato mbari kogenda sukuru, ng'a ntaete goiki fo puta, okay, gwaikire bono fo, papa, nonyare korenda, nonyare ko onye babere bagosinyire. Igo ntaete mbatebie abanto baminto amang'ana ya ogwetoratora nsa iga nsa bosa bosa iga, genda motigane, genda motigane tabatari, if not so, sigwa pemberesi, mama kemunto sigwa pemberesi, mama ime ekemoni keng'ake orotacho, nita nita eh, gwe mpaka nche nchake gotumeka ebakora, sigwa pemberesi gwara sigwa sorori, never, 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 nonkorogo.